Melayang. Layang-layang terbang layang Bang Haji Maruf jatuh di kongsi di gambar wayang. Layang-layang terbang melayang, aduh sayang Bos Mina. Bang, memang perjalanan kita masih jauh. Kalau jatuh di kongsi di gambar wayang Bagana, buat Bapak Gana. Siapa bilang Bapak Mandor Menang tidak disayang? Perjalanan masih jauh. Siapa bilang Pelan-pelan tidak aja, Bu. disayang Bapak Marsyad? Kalau Biarin cuma tentang di satu belakang Yusuf. Bapak Marsyad semata wayang. Ujung kain, kepala kain, aduh sayang buat Bapak Tata. Kain ada di renda-renda Bapak Tata bertemamat. Dulu lain PRT Mamat, sekarang lain. Dulu lain, sekarang lain Bapak Tata. Jangan sampai saya dibeda-beda. Makasih buat Bapak Tata. PRT Mamat, PRT Mamat. Terang bulan PRT Mamat, sorotnya biru. Aduh sayang Pak Jarodi, buat Pak Jarodi. Sekarang tawon Pak Jarodi di samping rumah, buat Pak Jarodi. Kalau sebulan Pak Jarodi masih ditunggu Bapak Gana, buat Pak Gana. Kalau sebulan masih ditunggu Pak Arsyad. Kalau setahun memang Bang Haji Maruf terlalu lama. Bu, ini perjalanan kita sungguhnya sangat jauh, Bu ya. Ini pecenteng. Sekarang begini pecenteng. Pecenteng kan tadi baru datang belum ngopi ya pecenteng ya. Pecenteng ngopi aja di warung kopi. Biarin nanti saya kalau ada apa-apa nanti ngebel pecenteng aja. Ya, kalau gitu saya ngopi dulu di belakang juragan. Iya, pecenteng ngebel belakang aja ya. Ya. Oh iya, siap. Iya. Minggir, saya mau terbang nih, minggir. Minggir. Awas, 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 awas. Kirain saya mah kali itu mau, Bu, kirain kita mau benar-benar mau terbang. Bu, sekarang begini Bu ya. Ini toko berhubung sedikit lagi kita sampai Bu ya. Kita lewat gang sebelah aja Bu. Biar cepet ya Bu ya. Ayo Bu ya Bu, ayo. Tenang, tenang, tenang. Stop! Tidak bis. Ini siapa ya, Bu? Yang satu bau amis, yang satu botak. Ini anak belum gue prek-prek kayak pala tongkol nih anak. Kebenarannya emangnya ya? Jadi, Laki udah enak-enak jadi tukang ikan sih. Ada. Nah, biarin Bu. Pesen ayam. Bapak yang ngelayanin Bu, biarin Bu. Hei, Hei, mau kemana? Saya mau belanja. Mau belanja? Iya betul. Bawa uang. Pasti bawa. Jangan ketawa. Kalau bawa uang sekira-kiranya berapa? Maksudnya pengen tahu Ya. keadaan uang yang saya bawa. Nah. Ya. Yang di ATM aja 1 miliar, yang di bawah 100 juta. Iya toh, pancing yang bener kita. Hmm? Di rumah 1 miliar, di bawah 100 juta. Jadi berapa itu? Silakan. Ya. Tolong serahkan itu uang kalau ingin selamat. Uang yang mana? Yang kamu bawa. Maksudnya untuk apa? Ono siapa? Ini istri saya. Istrimu. Iya. Yang ono. Anak saya. Anak. Iya. Wah ini. Wah. Biar kecil mungil. Yangnya. Ya. Barangnya ini mah yang gede kayak karang kerupuk. Jadi. Udah Bu, jangan dilayanin Bu, biarin Bu. Tadi juragan apa namanya bapak ini mau minta uang sama saya. Ya. Dengan dasar apa untuk minta uang? Di mana simpang perapatan harus tahu Oh, begitu. siapa kekendonnya. Oh, maksudnya setiap simpang 4 harus Nah. ada kendornya. Yang bawa uang berkelebat di depan si Bendot bakal diambil uangnya. Jangankan 100 juta, hah? 100.000, 10.000, gak bakalan saya kasih. Daripada dikasih sama bapak, lebih baik saya amalkan dengan orang-orang yang Mati nih anak, mati ini. Hah? Mati. Benar nggak? Masalah mati di tangan Tuhan, bukan di tangan abang-abang semua ini. Jangan berhobdah di depan Bukan gua. saya berhobdah, Hah? bukan saya berhobdah, bukan. Lu gua bunuh, bini lu gua ambil. Oh sih, jangan. Anak lu gua perkosa. Oh, jangan, tidak boleh. Di depan lu sama Oh, bini tidak. lu. Hah? Kurang jaga. Jatuh di kongsi di kamar wayang. Kalau siapa bilang, siapa bilang tidak disayang? Jikalau siang dan malam, siang dan malam Aligo ali di gunung, diri di gunung makanan nyonya. Hati bingung kena diguna Pajarodi, diguna ada Pajarodi. Sama yang mana? Asal dapat menjadi benar. Benang dirajut menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah menjadi si orang lain. Jangan Buat Bapak macam-macam Gana, sama si Ben. buat Bapak Arsya, Bos Pasti Nina. bakal dibunuh. Aduh sayang. Siksa. Bos Minan, Ayo. Bapak Mandur Mina, Fajar Odi, di ruang ada gajah biruan. Di ruang ada gajah biruan. Gajah mati. Mana Pak Gana? Mana Pak Gana? Dibuang ada, jangan dibuang Pak Arsyad. Kalau sudah jadi tidak ada lagi. Aduh, Bapak. Buat RT Mama. Ampun. Aduh, di sana gua puting dah itu mana gua. Bobong-bobong aja. Piring pinggang, aduh sayang. Buat Bos Nina. Aduh, Bapak. Piring pinggang Bapak Arsad sama ratanya Bang Haji Maruf. Buat yang punya kali baru. Saya cuma mau ngomong. RT Mama. Jangan sakiti suami saya, Pak. Nanam selasi di alun-alun Babatata. Aduh, anak gua bunting. Nah, itu anak gua bunting. Tarik Saya ditinggal, apa rasanya? Aduh. Makan nasi PT Mama nggak mau turun. Aduh, anak gua bunting ya. Terima kasih. Aduh, anak gua bunting ini mana? Aduh, ini romannya, lu telolololo amat kataku. Romano, lu senggenep lu. Waduh, biduan lecek lu. Manggul-manggul. Gua panggul nih, kuat nggak? Juragan, ada apa ini Juragan? Ini, Teng. Centeng dari mana aja, Teng? Saya ngopi di belakang Juragan. Aduh, ngopi di SMS, di WA nggak dibales, Teng. Waduh, nggak punya pelusa saya Juragan. Bini saya sama anak saya habis dikuas-duas kayak orang giles pakaian di penjelas. Ini, saya kira rame-rame ada topang monyet. Nih, ada bertiga nih. Siapa Hah? ini? Ada bertiga orang yang mau ngebegal. Udah Juragan, minggir Iya. biar saya ngadepin ini. Ya udah. Ayo Bu, biarin Bu. Hei, Bagaimana Bang? udah berundingnya lo. Oh, udah. Siapa lo? Oh, sobat bertanya kepada gua. Oh, jelas. Si Jakar. Jakar. Dia menjadi seorang jiwa keamanan. Jadi nama lu Jakar duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Kenapa gua minta nama lu? Kenapa? Karena barang siapa yang gua mampusin nggak tahu kenal namanya, haram bagi gua asal lu tahu. Hei saudara, Hai. beli balok panjang di kajangan, alap-alap di atas air. Waduh. Jangan lu kira gue nyoreng golok buat pajangan, gini hari bakalan nyelap di batang leher. Oh. Bicaranya keras nih anak. Nih anak modelnya tukang remote nih anak. Tukang remote. Iya. Teh Solo, Tukang remote jadi panjang. Teh Solo. Jakar, Bagaimana? ayo mundur 200 pal kalau lu besok lu makan nasi. Apa lu kata? Mundur. Gampang buat gue mundur. Oh, merasa malu. Malu gue sama gue punya badan. Karena lu dapat gaji dari majikan. Itu dia. Tetap bertahan lu. Bertahan gue jelas. Ayo Jakar, nih hari beracak jadi air, hancur jadi debu. Sempat menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenal. RT Mamat sudah menjadi milik yang lain. RT Mamat. Ujung Menteng ini lagunya. Ini lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Padi lulu di padi maya, sayang disayang, padi Padi lulu di padi maya, sayang disayang, padi deret.